Jadi ilmu gua semakin tinggi, gua semakin banyak lupa. Oh, ilmu semakin tinggi, semakin banyak lupa. Lah, kok bisa begitu? Ya iyalah, John. Gua udah melupakan dunia. Hah? Iya, gua masih inget besok di akhirat. Jadi gua lupa sama dunia. Oh, begitu. Begitu. Ingatnya ke akhirat mulu. Akhirat. Tapi sekarang Aki ada di dunia, mau ngapain? Ya ibadah. Kita yang namanya hidup di dunia ini semuanya ibadah. Oh, ibadah. Iya. Minum, Bener, guru. Ngopi, nih ngopi, ibadah. Kita Ibadah. doa dulu. Pertama pakai tangan kanan. Iya. Iya kan? Sebelum minum kita doa. Ah. Kita minum nih, habis minum kita alhamdulillah. Ibadah semua, Joni. Oh, ibadah ya? Ibadah. Iya. Tapi ngomong-ngomong Aki ngopi sendirian aja. Lah, bagi-bagi apa? Mau ngopi? Mau. Nah, itu kopi. Mana? Udah ada. Mana? Nah, itu di belakang. Astagfirullahaladzim. Bener-bener sakti Aki. Semprol. Wah, Ki, ini tahu-tahu ada di sini. Astagfirullahaladzim. Tapi ini bisa diminum, Ki. Ya bisa. Ayo kayak tadi. Pakai tangan kanan. Pakai tangan kanan. Doa. Doa, doanya apa nih? Bismillah aja. Bismillahirrahmanirrahim. Minum. Minum. Alhamdulillah. Ilmunya tinggian saya, Mak. Iya, bagus, bagus, bagus. Anak murid harus lebih tinggi ilmunya dari Nah, guru. iya. Itu namanya berhasil. Iya, karena murid belajar, Belajar. belajar, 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 ingin tinggi, ngelebihin guru. Guru. Guru mah di situ aja. Iya, Ki. Ada apa ini, Ki? Ngomong-ngomong ini, Ki. Iya. Saya ingat dulu saya udah mulai bikin insaf, bikin insaf, bikin insaf karena belajar ngaji sama Aki. Ingat gak, Ki? Ya, itu kan bukan karena saya, karena hidayah dari Allah. Iya, benar. Datang sama Joni. Iya, benar. Joni ambil tuh hidayahnya. Ya, alhamdulillah ya benar begitu. Ki. Iya. Tapi begini, Ki, Apa? Saya pengen lebih insaf lagi. Makanya saya kemari, saya kepengen banget umroh. Nah, kira-kira si Aki punya nggak amalan supaya kita bisa umroh? Pengen umroh. Iya. Alhamdulillah. Itu niat yang bagus. Iya. Jadi niat aja itu, niat aja udah ditulis. Mohon maaf, Ki, ampura Ki, boleh sambil ngerokok, Ki? Boleh, boleh. Makasih. Jadi apa nih yang bisa saya bantu? Enggak, maksudnya kira-kira ada nggak amalan yang kalau kita baca terus Allah ijabah kita bisa berangkat umroh, karena saya pengen umroh. Nah, bentar ya, saya konsentrasi dulu ya. Nah, Ya. jadi begini, Joni. Iya. Nanti kamu amalkan Heeh. surat Yasin, baca 7 kali tiap malam selama seminggu. Surat Yasin Ya, 7 kali selama seminggu. selama seminggu. Nah, nanti ada perubahan nggak selama seminggu? Kalau nggak ada perubahan, kamu datang lagi sama saya. Oh, siap, siap, siap. Ya, ya. Siap. Surat Yasin, tapi nggak pakai puasa. Enggak. Oh iya.